Hayi namhlanje guys noma nindive kakubi ni-right but into entsha endiyiqaphela ngoku izimenxe ezicinga famba uhlala nami okanye uhamba nami kuyatshisa ubani mna uyawulamba unye kum ijana yomagnethi yamankazana mos usucinga famba kaphethe ijani ichifichifi izazela ngetrain uyawulamba uphambane mtshana ndijamela kaloo mankazana. But asikho lapho namhlanje guys zange nantswemi masematsherini mna ndikhule ndizezi kuthiwa zizishumane yayibhotarisha ke ngoko naxesha layo ngoku asinothi sibadala kangaka fondini sibe sisazingomba isifuba ngothanda impundu. Hayi awufokofe nasecambi kwam uba uzeza zimenxe ezithanda uzenza oChuck Norris bentsulo azivithi kangaziphambene kwi-most yazo udiho ezi zikhule ziyiphanga ihuzethi udibana umjito empatshampatsha fondini ngathi yindle etyamathambo efishi fucking njani ufike ingathi zizadonki zaserhini ezityima igqomo. But ke asikho lapho namhlanje guys but most alamajita awekho semandleni iyo neenwele ziyepuyephu ndiyabona uba amanzi echifichifi atshisa ipeyinti atshise namajoni yomzimba. But ke wethu guys usemhlabeni apha maniyazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe.